Marup mayam ngasi amuk kaifa entertainment na mayam gidamak nungaigani khanjaduna true story the best toba movie ama muk puduna laksari Maharashtra gi Nagpur da thokiba asengba wari amani aduga film asi real story oivana wahi wata fajadaba nungaitaba sin kaya ama yaurpa yai madugidamak mayamna ngakpiu aduga nungaitaba mioi singna video sibu skip tawbiu hajari movie asine fangkiba rating singdi IMDb da 7.3, Times of India da 4.3 out of 5, Google user na 86% pikiba film amani. Aduga mayam, aigi movie sing asi crime story, thriller suspense ngakto oivana film sing asigi main plot amata hairok sadabani. Wari khangga yengbadagidi khangdana yengbana twist nungai khanjaduna. Aduga film asi aina pathok sabada soi khilan khiba chithauba yaurabasu ngakpiu haibu wafam Thamjari. Fare mayam adudi thinthaba tawdana movie romda mayon sinminarasi. Movie asigi horokpada miyoi ama aikhoida uhalai achikpa lamhang asida matomta su lakli mahak asi electricity da thabak tawba miyoi amasu magi mong mataw asina khangba ngamli tanja asida mahak ising khaurang laktuna bottle adu ising thakke tawbada ising adu yauramdre masidagi mahak manakta leiriba yum adu da ising launa bagidamak changlakli yum asi khaktani ahangba chikpa lamhang asida taribasi mahakna changlakpa asida sangol amasu leiri yum manung asidasu nupi amana law khongduna angang poknabagi matawgum kanna naheduna lauri asida nupa asina sangsilaktuna thong asibu thille yum manung asidasu nupi ama thong thinbagi makhon tarakpa asida thong asi hangdoknaba haiduna tapna thorakli masida sinasi kat tawkhiduna anuja kaubi miyoi nupi ama aikhoidu halakli mahak mayum thadoktuna atopa lamamada thabak tawnabagi dabak lakpani mahak school oja amani masidagi mahakna leigadaba baragi ka adu yaurami aduga maga engagement tawriba nupa adugasu wari sanari anuja asi engagement tawduna leire tha amagi matungda mahak luhonggadabani adubu mahak luhongba si pamlamde magi nupa adunadi mabu thembiri tha amata ngaire aikhoi ani luhonggadaba aduna nangi oja oibagi thabak adu toklo haiduna oja macha aduna kari tawgadoribano nang yumda halaklo aduga nangna hojik tawriba thabak sing adu aigi mana pamde aduna nang yaroidaba oiragadi ai nangi babada phone tawduna wari pumba tamge masi haiduna nupa adu phone kakre anujadi thabak asi toklaga mayumda hanba pamri mahak luhongba pamde maramdi mahaki asa yamna leri madu ka henba pamlamde ngaihaki matungda mapa aduna su phone tawrakli mahak phone adu paikhatre masigi nongalakpada anuja gari ama thauduna school tamna lakli tanja asidasu magi mapana phone hanjin torokpadagi mahak upai leitaduna phone adu paikhalami mapa asin hairakli karino nangna khalibasi haujik asi thabak tawduna leibagi matam natre nangi chahi matang adu yaraktre nangi chahi matang adu dadi nupa amata phanglaroi aduna nupa aduna thabak adu pamre hairabadi tokpa yadabra mathanga nupa aduna phone toroklaga engunda haraklabadi nungairoi haiduna phone adu thamgirami haibadi anuja asi sahi yamsilakpana mahaki nupa asi thibata pak phangde araya chambo iramde masidagi mahak staff room da changlai room masida nupa mari amasu phamduna lerami mahakna changlakpa asida nupa mari asinasu munna yengli anuja nasu tuminna kachin adura leriba thongnaw adugi manakta changlaktuna phamli masida nupa amasu changlakli aduga hairai aigi ming Amul Joshi kawi maths ki ojani aduga nangidi haiduna muk hanglakli anujana aigi ming anuja rao kawi Joshi na muk hairakli karigumba nangna mateng tawhaningba leregasu haibiro haiduna masida nupi ama muk changlakli mahaki ming asi Neha kawi mahakna Joshi bu kauduna mateng tawbinaba hairi aduga Joshi bu mapana thadokhirami masigi matungda anuja class lauduna leiri tanja asida nupa ama changlaktuna
အနူဇာဒလက်တရမပီလီလက်တရစီဆာပန်နီဘတ်ဂျီလာပန်ချာယက်နာဂပူဒဂီထာရက်ပနီမဟာပူမီကုတ်ထီနဘာဒျူတီတုံနဘဂီဒမတ်မထန်ဂီစင်ဒါဝဇာမနာအနူဇာဘူကောက်စင်ဒူနာဟိုင်ဒီနန်ဂီပန်နရစီအမူလ်ဂျိုစီတာရဲဟိုင်ဒူနာအနူဇာနာဆာဂျိုစီဆာရစီအိုင်ဂီဝိနဒီကမ်ဖော်တေဘယ်ဝိဒေမရမ်ဒီအနူဇာစီနူပါစင်ကပွန်ဘဒါကယာဟိုင်နဒဘာပမ်ဒဘမီဆက်နီမစီဒဂီဝဇာစီနာနေဟာဘူပါဒနာရိုနာအနူဇာဂီဟပ်လမ်မီမီကုတ်တီဘချတ်နဘဂီဒမတ်အဒုကမခွေယနီထောရက်တူနာဝရီခနရီမွေးနေချတ်ကဒိုရီဘာယုံမစီပူလပ်နာကွန်ထရာမငါနီနေဟာနာမေပစီယင်ဒူနာအမုခိုင်ရက်လီခုဘာကာဟိုင်ရီဘလမစီကဒါဝိုင်ဒနိုဟိုင်ဒူနာမခွေယနီချန်ဒူနာမေပစီအမုကယင်လီနေဟာနာမုခိုင်ရက်လီယာရဲကိုနေယင်လစီအတဲစီဟာနာတောရစီဟိုင်ဒူနာမစီဒဂီမခွေချတ်ပဟရက်လေအဒုကဒုကာနမဒချန်ဒူနာဂျေခရဆူဂျေရော့စတိုရီနေဟာနာအနုဇာနန်းနတုံးတလေဗရာဟန်လေအနုဇာနာဘာဘာဒီပူနေဒလေမမာဒီလေခိတဲ့မရှိဒဂီမခွေယနီယမုခွန်ခွန်ဒချန်ဒူနာမီကုတ်တီဘဂီသဘတ်ဟောရမီလေဒီဘယုံကယာစီချန်လဘမတုံဒါမခွေယနီယဒူမခါတာနာအမုထောရက်လေအဒုကခုဘာကာဟိုင်ရီဘာမဖမဒူသာဘလမ်ဘီအမထင်နရမီမရှိဒဂီမခွေလမ်ဘီအဒူဒါအချုံချန်လပစီဒါမဖမစီယုံမမတတာဘာထင်နရမ်ဒေအဟန်ဘမဖမမဒီစင်းမန်ငတ်တိုဝိနာအဆုံထင်နရဲနေဟာနဟိုင်ရီဆွိုင်ဒဒီကရီဆူလေဘူဒေအခွေအနီအမုခလစီလမလေမဖမစီဟိုင်ဒူနာအနူဇာနာလမ်ဘီအမဥပဒဂီချန်လပဒါနိုင်တိုမွိနာယုံမမခက်လေဘာအဒူရမီမရှိဒဂီမခွေအနီယုံမဒူတမ်နာဂါရီရူထောကြီးလက်လီဂါရီရဒူခမ်လကမခွေအနီယုံမဒူတချန်လတူနာအနူဇာနာထုံအဒူဆုသီလီအဒူဘူထုံအဒူဟန်ဒိုရက်တဲ့နေဟာနဟိုင်ရီကာနာရိုချက်လစီအရီဘေးအဒရက်စ်နီကာနာဆုလိုက်ရမလို့အနူဇာနာမူဟိုင်ရီအဆုဂလပ်နာလာကလကငိုင်ခွေရင်ခစီတန်ဂျာစီဒါနုံဆုဆုစီလက်လေနေဟာနာထုံအဒူမုသီလီအစီဒထုံအဒူတပ်နနုပီအမနာဟန်ဒိုရီအနူဇာနာဟိုင်ရီယုံကုတ်တီဘလက်ပနီဝဟန်ခရဟန်ဂျဘယာဂဒရာနုပီအဒူကရီဆုခုမ်ဒနာယုံဂီမနုံလုံဒါအမုကယင်လီနေဟာနာမူဟိုင်ရီထုံအစီအမုကတဟာနာဟန်ဒိုပီယိုနုံဆူရဲဟိုင်ဒနာအမုကဆုနုပီအစီနာကရီဆုခုမ်ဒနာမနုံလုံဒါအမုကယင်ငီမရှိဒနေဟာမာဂီခုတွိုင်နာထင်ဂျီလက်တူနာထုံအဒူဟန်ဒုကတူနာချန်လက်လီအဒုကမနုံချန်လက်ပါစီဒါလေရမ်လီဘနုပီအစီပရက်နန်အိုဘီနုပီအမအိုဒူနလေရမ်လီနုပီအစီကာမနုံချန်လက်လီမခွေယနီဆူနုပီအဒူဂီမနင်းဒါအဆုမီနလက်တူနာချန်လက်လီအဒုကနုပီအစီနာရုံမမဒပူစီလေအနူဇာနာနုပီအစီဒါမွန်နယေငီနုပီအစီမငတ်တကရီဂုံဘာအဆောပအမဆူလေဘဂီမမီဆူတာရီအနူဇာနာဟန်လေမင်ကရီကဝီဘဂေနုပီအစီနာပရနာကဝီအနူဇာနာကရီယုံနက်နိုအမုဟန်လဂီပရနာနာအမုကရီဆုခုမ်ဒနာနာကလုံဒမုယင်လီမဆာစီဆူအထက်ထက်ကတ်ပဒုံနတောရီအမုဆူအနူဇာနာယုံမစီဒါမီကဲလိုက်ဘနောပရနာနာတပ်နခုမ်လေမမအိမဟာအနုဇာနာမဟာခိုင်ဘဒီအဆုံဂီနုပါအဒုကတိုက်ဒီပရနာနာအမုဆုနာကန်လေထုတ်တူနာယင်လီအဒုကဟိုင်ရေဘောလာဟိုင်ဒူနာအနုဇာနာဘောလာဟိုင်ရီဘစီနဘုံလာဟိုင်ဒူနာဟန်လေပရနာနာချာကီစင်းထုံမနီနေဟာနမူဟိုင်ရေအရှင်လူမိနိုင်နီအနုဇာနာမူပရနာဂီပုကစီဒါယင်လေပရနာဂီခုဒစီဒါဖုံခရဆူအမုတာဒုနလေဘူရီအမုဆုဟန်လေအစီနာဟကီဟန်ဘာအစာဝေကဒိုရီဗရာပရနာနာနတ်တေဟိုင်ဒူနာငတ်နုံဒူနာပခုံပီရီအနုဇာနာဟိုင်ဘဒီအတောပဆုလေရီဗရာအရိဘစင်ငဒူလွိနာဟိုင်ဘီရောအိလွိနာမခွေးကြီးကိုလောက်ဒူနာဘူခီဒွိုင်းနီပရနာနာထက်ထက်ကတ်တူနာဟိုင်ရက်လီအငန်းစင်ဒီအဒုံစီဝါဟီစီတာဘဒမခွေးအနိဆူငတ်လမီအနုဇာနာမူဟိုင်ဘဒီပရနာနာဟိုင်ဘဒီမပန်ဒဟက်ထောလက်ပကခရကပ်လောက်ဒူနာတော်မီအဒုကအဆုံစီခရဲအဆုံနာယမ်ထဝေဒနာနိုဖက်တောဒနာပခုံပီရီပရနာစီကိုခရဝတ်ပါအပ်နော်မန်ဒုနာအမုဆုတောရီအနုဇာနာမုလွိနမတ်ပရနာနာဟွိုင်ဟိုင်ဒနာပခုံပီရကနကန်နဒူဒါအမုဂီယန်လီမရှိဒါအဟလွေရဘီဟနူဘီအမခုံဆက်လက်ဒူနာကာဒူတမ်နာချန်လက်လီအနုဇာနာမခါတာရက်လီအဆုံကရမ်ဘဟော့စပီတယ်ဒါထရီတမန့်တောဘနောအငန်းစင်အဒူဒီလီဗရီကတိုင်ဒါတောဘနော
Prenana ahal nupi adu changlakpa ubada masa adu pa pakhatna Anujagi pakhum adu pidana yenglai akiba maithong amaga loinana ahal lasina hairei kanano nakhoi Anujana aikhoi yumkok thiba lakpani sarkarna sahi tara khudingi yumkok thiba adugi ahal aduna loirabra nehana hoi loire haiduna Anujada chatnaba ingisu piri masidagi makhoi chatnabagi damak thorakle Anujana nehada hanglei nupi adugi ngakta dakpham ama tahawadu urapra tanja sida makhoi no onthorapa matamda nupa ama nokphet tawduna yengduna lerami miyoi asini bola hairibasi bolana makhoi anibu asum yengduna nokphet tawraga lerami midyeng na yang aduda nehadi hainadaba haibadu oire gari su kikawpa kaya horamde adubu kona thangda yaraduna makhoi ani gari adu khara thawdoragle aduga gari adu khamduna Anujana yum adubu photo kaplami masidagi makhoi ani yamna thuna gari thauduna skul joraklami nehana mafam adu lamankhre aduna yamna thengle aigi dadagi gari ni masi mahak aibu lawba laklamgani ai ngasidi soidana khonthi charagani masida changlakpa asida nupa asina nehada hangli kadai chalubano nehana yumkok thiba chalubani adubu khara thengdokre aduga mahaki kisen adu paiduna amuksu yengli Anujagi maramdasu wahang kaya ama hangli masidagi movie asigi ahuba sinda uhankhiba nupa adu amu uhalagli mahak thong adu thinduna yum manung adudagi thorakliba makhon adu taduna leiri masida kanagumba amana thong hangdoragli aduga nupa asina hangli ising leigadra haiduna aduga yum asigi manungdagi su angang kapagi amadi nupi amana law khongbagi makhon kaya tari sin asigi matungda Anuja magi boyfriend aduga wari sanaduna leiri aduga mana phone asi adum yenglakpa matamda mana ngasai namkhiba yumgi photo adu yawba thengnare masigi nongalakpada Anuja amati Neha punduna wari sanari Anuja na hairei Neha aikhoina chaluba khubakagi yum aduda amuk chalusi ai lehoriba nupi adugi mawong mataw adu yamna chingnei Nehana karigino charkadoribase nupi aduda tariba dakphamsing adudi magi nupana phubugi oiramgani nangsu nangi babana lamhelabadi phudabra aisu aigi yamna asum phui asumna Nehana hairi adubu Anujana di jingnaba amaga loinana amuktangdi chalusi aduga mabu yenglaga thuna halaksi hairi adubu kona thangda Nehasu yaraduna makhoi ani chatpa horaklami masidagi makhoi ani yum masi jausilakpa matamda bolana mathakdagi hairei nakhoi ani amuk laklabra ngaikho ai thong asi amukta hana hangdoke haiduna masidagi makhoi ani yum madugi kada changlaklami Anujana mu hanglei prenadi udena bolana mahakti masa nungaitaduna manungda lei haiduna Anujana makha amukta rei amuktang yengjapa yagadra bolana masa nungaitaduna manungda lei haibani masida phamduna leiriba ahal asina ingit tawduna kauthokna bahairi masidagi bola changkhiduna ahal nupa amaga amuk thorakli ahal nupi asina nupa asida hairi makhoi asini aina haibadu mikok thinaba nahan nongmama yum asida laklamani aduga masida thorakli nupa asi busan kawi Anujana amu hanglei yum asida miyoi kaya leibano haiduna ahal nupi asina bakhut ting thoraktuna mari haiduna uhalagli Anujana muk makha tarai adudi prenagi angang adu kamai tawrage haiduna Anujagi wahi asi taba matamda makhoi masa adu ithuk thukat padawna tawri masidagi busan hawalaktuna mapana thokhirami masida ahal asina pakhum pirakli angang adu laikhidre haiduna masidagi makhoi ani chatnabagi damak yum maduragi thorakle bolana makhoi ani bu khamnaba phanakana honari adubu karisu tadana makhoi ani thorakle masida makhoina thorakpa sida nongsu amuksu silakle masida yum manungdagi ahal nupi aduna lauduna hairakli nongsu surakle nakhoi kamdongna chatkadoribano yum masida changlakho nong hanglaga chatlu haiduna bolana su chattanaba haiduna nokphet tawduna kauduna leiri adubu makhoi ani makhatana yum masigi mong matawasi jingnaduna lainingma phaudre aduna gari adubu kik kaurami adubu gari adusu
ꯀꯤꯛ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯝꯗꯦ ꯕꯣꯂꯥꯁꯨ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯨꯖꯥꯁꯨ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯣꯂꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯁꯥ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒꯨꯝ ꯀꯤꯠ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯍꯥꯡꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯕ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯦꯍꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯦꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥꯅꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯩ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯟꯗꯕꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯝꯂꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯀꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯖꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯕꯣꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯦꯍꯥꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯈꯨꯕꯥꯂꯥꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯣꯂꯥꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯨꯁꯟꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯤꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯒꯦ ꯕꯨꯁꯟꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯤ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯃꯄꯤ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗꯤ ꯆꯪꯖꯔꯨꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯦꯍꯥꯕꯨ ꯅꯝꯖꯥ ꯅꯝꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯨꯁꯟꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯨꯁꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯒꯅꯨ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯅꯦꯍꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯨꯖꯥꯗꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯕꯨꯁꯟꯅ ꯇꯣꯁ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅꯗꯤ ꯕꯨꯁꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯨꯖꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯦꯍꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯦꯍꯥꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯦꯍꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯦꯍꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯣꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ
Anujana show adubu tapna lakthokuna makhoi ani thong adu hanglukuna mapanda thoraklami asida Nehana su amung hanglai nahakna sengba asi baksang ukhiba leibra Anujana khumlai hoi ukhigum tawi wahai aduda Nehana amu hairakli ukhigum tawi haiba amuksu makha tarakle yengu akoi basi maina pumam mamli basi masida aikhoi matau karamna chatkadoribano phare asaina tawrasi nangna ukhi hariba mafam aduda aikhoi changduna yenglusi aduga karigumba dead body leramba taragadi yamna thuna chatkrasi wahai aduda Anujadi janinglamde adubo Nehana namdana Anujabu puduna lakli sang adugi thong adu hangluktuna makhoi changlakli adubu ka adudi amambangak toirami masida Anujana phone gi tos adu thanduna yenglakpa matamda miyoi bagi khubi ama kaktuna taraga leiba thengnarami aduga Nehana su mai thanaba kanna honabadagi mai adusu ngalakle masida khanghaudana masa pumba jolina punduna leiramba nupa amana Anujabu khanglamlam lai masida leiramliba nupa asi movie asigi hauba sinda mafam asida mai semnabagi damak lakhiba electricity gi thabak tawba miyoi aduni nupa asina tawrakli basi ubada makhoi ani pakhatpana loire aduga magi thokpa hingnabagi damak chen bhaurakle asum chelakpa asida Anujadi magi makhong adu kongut amada puthaduna magi phone adusu tahaurami aduga khara chelaba matungda makhoi ani thengnarami adubu achikpa oibana mafam asida leiriba sa kaya amana ngangbagi makhol kaya su tari asida amuk makhoi ani masa adu pakhatpana yum adugi manungda amuk changlakli aduga ahal adugi kada amuk changlakma matamda ahal adudi karisu machi lengdana adumak tumduna leiramli masidagi makhoi ani tapna hanagi makhoi gi ka aduda amuk changlakli makhoi ani di masa adu pakhatpana loire kibanasu haifam khangdre Anujana Nehada hairakli yengu karisu kiganu aikhoi mapana thoklui asiba body asi uragi haibasi makhoi karisu khangba natte aduna asaina tawrasi thong adu hanagum lonsinlamlaga amuk kada laktuna aikhoi nonganba ngairasi aduga hek nonganbaga yamna thuna mafam asidagi chatkrasi asidagi makhoi ani amuk yamna tapna kumtharaktuna ahal adugi kada changlaklaga Nehana show adubu hanagi mafamda amuk thamlammi aduga ka manungda halaklaba matamda makhoi ani tuminna mangduna leiri Anujana tapna hairakli Neha aibu warauganu aina maram moiduna thaudoksing asi ngasi thoklebani Nehana amuk hairakli karisu khalluranu asum tho haina laibakta tamlamlabani nangi naral karisu leite aduga ai wa ama haige nangi phone adu karigumba tahauramdaba taragadi kanada hana phone tawgani Anujana mamada aina karigumba aigi imada phone tawramba taragadi mana aibu karigumba thabak ama natraga ama tawduna aibu mafam asidagi soidana lokthokpa lakani Nehana adudi nangi ima adudi maringjel yamna khaba nupinina amuksu Nehana hairakli aigi imadi mapangal karisu leiteda haibadi aigi yamna aibu phuba matamda aigi imana aigi michangda changbagi muhutta aigon onsinduna thembi aibu warai aduga aigi yambadana karisu haide nangna noigi babana phu chaibagi anaba khangba aduga aina aigi yamna phu chaibagi anaba khangba chap manaida aduga masida leiba prena haiba nupi asisu yum masina asum phubibani adudi lairi hawjik asida aikhoina thengnariba nupa asi karam torungani kamaina mahakpu phurangani miyoiba ama phuba chaiba haibasi nupa nupina khaide asumna wari sanarambadagi makhoi anisu asum tumthakre aduga nongalakle yum asida leiriba ahal asina nongalakpagi laigi thabak tawbagi makhol asi Anujana tarakpadagi hagolami aduga Nehabu yamna thuna haudoktuna mafam asidagi chatnaba makhoi ani thuna losilami asomdana ahal asigi kada busanna ahal oirabi mama asigi masam hatpi duna leiri
Prenasu Magi Tokpa Ma Sanaduna Lady Masidagi Makoi Ani Thorpa Sida Bolan Hairi Nakoi Ani Chatka Daurabra Breakfasti Tauraka Chaludana Anuja Amadi Nehagi Matunda Koin Inarakli Yamna Thuna Anuja Amadi Nehana Ahaladugi Kada Haipe Changlaka Yamna Nungare Akoi Amukchalage Haiduna Yamna Thuna Tokirami Asida Ahal Nupi Asina Busan directly Makoi Bukham Laroidra Busanna Ingit Piri Kham Laroi Haiduna Ahal Asina Muk Makata Rai Nupi Singasi Narang Numidang Yungi Mapanda Tokibani Wahai Asitabada Busan Angakpa Mapaurami Asomdana Amuk Anuja Amadi Neha Gari Adubu Taugo Dabagi Kana Lagnari Tanja Asida Gari Hek Taubaga Busan Su Tolktuna Makoi Gari Adubu Yamna Kana Tanarakli Anuja Su Gari Adubu Kana Tauba Horakle Busanna Ingit Tauduna Bolasu Yauna Makoi Ani Gari Adubu Tatnaba Kana Tanarakli Tanja Asida Amuk Makoi Gari Adu Kongut Amadata Sinduna Puthakre Busanna Yamna Thuna Chensilaktuna Anujabu Parami Nehadi Maning Karisu Yengdana Kana Chenkirami Matam Masida Bolana Nungama Paiduna Yamna Munna Yem Tauduna Nehada Thomlaktuna Neha Makokta Panduna Wanthakre Tauriba Mong Asi Ubada Ahal Nupi Adusu Thong Adu da Leptuna Yenglaga Momon Nokli Mayam Philam Asida Tauribasi Makoi Anina Yum Masida Lakpada Hanadagi Yum Masida Tauramliba Thabak Singasi Makoina Tapna Khanglakpadagi Makoi Anisu Maphamasi Phattaba Miyoi Ngakta Lei Khanglakpadagi Nanthoknaba Taurubani Mayam Philam Asi Makhata Basarukta Kamdaurakadagi Haibadu Yengminasi Masida Sinnasi Kattawkhiduna Amambaka Amada Uhallakli Anuja Amadi Neha Amambaka Asida Phajinduna Thamlami Nehana Amamba Asida Hairi Anuja Aikhoina Leribasi Kataidano Anujana Anganba Mapa Ama Ubadagi Sanglaktuna Mathakta Kakhallaga Yengba Matamda Makhoi Yum Masigi Manungda Leiri Haiba Khanglaklami Aduga Yamna Thuna Kumtharaktuna Nehada Hairai Neha Aikhoina Leribasi Yum Masigi Manungdani Aikhoi Hojik Phawba Yum Masida Leiri Asida Nehana Yamna Thuna Mathakta Kakhattuna Thong Adu Thinduna Kanna Lauri Aikhoibu Amukta Thadokpiu Aikhoi Kanadasu Yum Masida Tauriba Thabak Singasi Haidokloi Aikhoibu Amukta Mafam Asidagi Thadokpiu Asomdana Busan Amadi Makhoi TV Yengduna Nehana Kauribasi Tana Thawa Isa Sadana Film Yengduna Leiri Bolana Muhare Dada Ai Amukta Changluge Hojikti Yabiro Kedobage Dada Ai Amuktang Manungda Changluge Masida Ahalasina Bolada Harekli Ngaiko Mapangan Khara Sonthakisanu Aduga Changu Chalo Makoina Leriba Mafam Aduda Ising Hajilu Asida Bolana Yamna Thuna Ising Asawba Poraktuna Nehana Lauduna Leriba Thong Aduda Hajilai Nehasu Ising Asaba Aduna Pokpatagi Makhada Taraktuna Lau Khongduna Amuksu Kapli Nehana Kapli Badu Anujana Kanna Themnaba Honari Adubu Nehana Di Mana Thembadu Yaramde Aduga Amuksu Harakli Masi Punamagasi Nahakna Thogaliba Natra Aidi Hana Mapamasida Chalosi Hajabani Nangna Yadabagi Lakivani Hojikti Nang Pelaba Natra Aingona Karisu Thanglakanu Haiduna Makhata na Kapli Nehana Tauriba Maongasida Anujasu Upai Lesilaktre Masidagi Neha Amadi Anuja Amambaka Asida Matam Kuina Phajinduna Thamli Aduga Asomda Amamuk Uhalakli Asida Lakliba Nupa Asi Anujagi Engagement Tauduna Leriba Nupa Aduni Mahakna Anujaga Pau Phaunaba Ngamlaktabadagi Mahaki Khongol Liba Laklibani Anujana Hana Leramba Yum Maduda Changlaktuna Ahal Aduda Anujagi Maramda Hangli Ahal Asina Mahakti Lakhidre Haiduna Khumli Aduga Ahal Asina Iskunda Chattuna Hangnabasu Hairi Tanja Asida Muk Nehagi Mabung Adu Lakli Nupa Asina Hairakli Thiba Phanglabra Nupi Singadu Nupa Asina Muk Kanabu Haiduna Hanglakli Nangi Nupi Aduga Aigi Chanupi Aduga Tha Amamuk Sure Makhoi Ani Pullibasi Aduga Mahak Naigi Chanupi Adusu Puduna Chatkre Hojik Phawba Mari Makhong Karisu Khangdana Leiri Nupa Asina Muk Hairakli Adudi Aikhoi Ani Punduna Police Station na Chattuna Complaint Tawrusi Nupa Asina Muk Hairakli Nangi Nupi Dugi Complaint Tawfam Thokpa Taw Aduga Aidi Yawhalakanu Aidi Aigi Chanupibu Isana Thijagani Asomda Muk Uhalai Anuja Ka Adubu
ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯣꯂꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯗꯤꯇꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯦꯍꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯦꯍꯥ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯔꯅꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯗꯤꯂꯤꯚꯔꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯔꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯨꯁꯟꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯨꯖꯥꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯕꯨꯁꯟꯗ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯅꯦꯍꯥꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯧꯊꯔꯒ ꯀꯨꯝꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯨꯁꯟꯁꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯨꯁꯟꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯕꯨꯁꯟꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯅꯨꯖꯥꯕꯨ ꯐꯨꯗꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯤꯟꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯑꯅꯨꯖꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯊꯤꯟꯗꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯔꯅꯥꯁꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯕꯨꯁꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯇꯞꯇꯥꯏꯅ ꯐꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯁꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯨꯁꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯕꯣꯂꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯕꯣꯂꯥ, ꯆꯠꯂꯨ, ꯃꯆꯨ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯕꯨꯁꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯨꯁꯟꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯕꯨꯁꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯔꯅꯥꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯕꯨꯁꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯂꯥ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯣꯂꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯕꯣꯂꯥ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯣꯂꯥꯗꯤ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕు ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯊꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯤꯖꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯦꯍꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯀꯣꯛꯀ ꯄꯥꯟꯅꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯦꯍꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯦꯍꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯦꯍꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯕꯣꯂꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯦꯍꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯟꯕꯗ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯕꯣꯂꯥꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯣꯂꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯟꯅꯅ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯨꯖꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯨꯖꯥꯕꯨ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯨꯖꯥꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯦꯍꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ
Nehada Herakli, Lao Chalasi, Aikoi Asidagi, Mapanda Topangam Lagani, Asidagi, Makoi any Yamna Tuna, Manang Madura Changduna, Yum Madugi Mapantang Masarukta, Paudurakli, Nehana Hana, Pauduraktuna, Yamna Tuna Chensilaktuna, Ben Amakam Badugi, Manakta Lumduna Lady, Tanja Asida, Nehagi, Mabungadusu, Nihagi Damak, Konguliba, Mapamasitana, Laklami, Nupasina, Sangsilaktuna, Busan Dahanglai, Mapamasida, Nupi Anika, Lakibu Ubra, Natraga, Mapamasida, Janglakpra, Asom the Namu, Anuzasu, Mapamadudagi, Paudorakle, Aduga, Yamna Tuna, Yum Madugina Kanda Changlactuna, Lumduna Laklaga, Ngasai, Electricity, Tabaktoba, Nupa Adugi, Tambaka Aduda, Changlakli, Masida, Yum Mataktagi, Prenana Su, Anujana Chankibadu, Yengduna Lehori, Asom the Namuk, Busanga, Nupa Aduga, Wari Chanaduna Ladingaida, Bolasu, Mapana Thorakli, Nupa Asigi Maming, Gulukawi, Guluna, Bolada Muhangnai, Mapamasida, Nupi Anika, Lakpo Ubra, Aduga Muksu, Mobile phone Putokuna, Photo Adu Yanghali, Bolana Muhairei, Lakte, Mapamasida Kanasu, Asom Damuk, Anuja, Nupa Adubu, Punduna Tamliba, Mapamadu Yoxilakle, Aduga, Nupa Adugi Kongda, Pulliba Joli Adubu, Loktok Honari, Joli Aduna, Kanna Fakivana, Joli Adu, Loktok Payadre, Nupa Asina, Nahe Bagi Makwaladu, Tok the Naba Haiduna, Anujana, Amuksu Hairi, Nang Karisu Kanganu, Karisu Sing Nabaleganu, Ai Soitana, Nangbu Mapamasidi, Loktok Lakani, Nang Karisu, Pakatkanu, Nupa Asina, Amuk Herakli, Ai Yumasida Liba, Nupi Aduna, Angang Popanumit Adudagi, Mapamasida, Pajinduna, Tamkivani, Numit Adudagi, Ai Ngasi Poba, Asida Lady Basini, Yumasida Laiba, Ahal Nupa Aduna, Angang Macha Adubusu, Makutpangna, Hatoki, Masi Haiduna, Nupa Adu, Kapli, Asomda Muk, Gulu, Nupi Yanisi, Lakte Haibadagi, Mapanda Chatnabagidamak, Thorakli, Aduga, Amuksu Makataragli, Nakoina Karigumba, Nupi Masani si, Tengnabanatraga, Ubataragadi, I want a pau pibido Ohio. Asida, Asum Tolpa Sida, Get your Pamatamda, Ngasai, Nehagi Kisienda, Hapkiba Poto Adu, Guluna, Ukirami, Asidagi, Mahaksu, Singnaragle, Mapamasida, Mahaki, Machan Nupi Adu, Soidana, Laglamani Habasi, Yamna Tuna, Yum Aduda, Amuk Changlactuna, Busanda, Hanglagli, Kadai de Lebano, Aigi Chanupi, Amuksu, Busangi, Color Paiduna, Aigi Chanupi Kadai de Lebano, Haiduna, Kanna Lauri, Bolana, Tanja Asida, Tungdagi, Nungama Paiduna, Em Tauduna, Lady, Nasaidagi, Bengi Nakanda, Lumduna Ladiba, Nehanasu, Guluna, Laukalapagi, Makola Dutabada, Magi Mayambagi, Makol Tarai Haiduna, Chentoraklaga, Dada Haina, Heklaupaga, Bolana Yam Tuna, Gulugi, Makok Adubu, Tomtalami, Gulusu, Lebak the Hekta Kivaga, Busanna, Nungja Mapaiduna, Makok Adubu Tomtale, Gulu, Mapamaduda, Makok, Pungsai Saiduna, Taduna Lede, Asida, Bolana, Yamna Tuna Chensilatuna, Nehabusu, Pare, Busansu, Anujabu, Amuktirakli, Masida, Prenana, Makut Tinduna, Nupa Aduna Ladiba, Ka Aduda, Udli, Anujasu, Yumadugi Mapanda, Lillaga Toknaba, Kanna Honaringaida, Tungdagi, Busanna Yamna Tuna, Anujagi, Makong Adu Paiduna, Jinglaklammi, Masida Amuk, Punduna Ladiba, Nupa Aduna, Busangi Bakong Adubu, Kanna Konduna Chingli, Busanna, Kulai Ama Paiduna, Nupa Adugi Makokta, Tindatuna, Nupa Adu, Mapamaduda Hatokle, Anujasu, Yumadugi Mapanda, Chentoraktuna, Yamna Kanna Cheli, Busansu, Kutta, Tangolama Paiduna, Anujabu, Kanna Tanrakli, Asomdana Amuk, Bolana, Nehagi, Sam Adubu Paiduna, Istiada Chinkalakli, Aduga, Ka Amada Pusilaktuna, Siduna Ladiba, Magi Mayamba Adubu, Uhanduna Hairei, Kaukodana, Nangi Nayamba Adu, Adalari Basini, Aduga Muksu, Busanna, Anujata Naribadu, Ubadagi, Mahak, Nawi Ama Paiduna, Anujada, Em Tauduna, Kapka Dabagi Tauri, Asida, Busannasu, Anujabu Parami, Anuja, Upai Letraduna, Masama Tonda, Yumadu Tamna, Changlakli, Asida, Yumasi,
ahang belamhang amadi jing kaya leibana mafam asida yum amata tade aduna makhoi tawriba sing asi kanana su kanbina ba mafam asida leite makhoi gi tawningba kusira si tawduna mafam asida leirakpani sin asigi matungda bolana busan gi manakta cha puduna changlakli busanna bolada ingit tawduna nupi adugi manakta changnaba hairi wahai asi tabada bola yamna harawrami aduga busan gi makhong paiduna kaptuna suleiri aduga yamna thuna nupi aduna leiriba karom na chenkhirami asomdana neha awaba maithong amaga loinana kaptuna amuk leiri aduga boladi nehabu yamna khoida jabo oibna ahan bo oina iruja maithajaduna nehagi manakta changnaba masa mau adu nannaba kanna honari aduga yamna thuna nehagi manakta changlakli bola asi hek changlakpa ubaga nehana khutta karigumba ma paiduna yamna kana chensillaga bolana thinnaba tawri bolana su nehagi khut adu phaduna hairi karino nang tawri base adubu nehadi bolana magi mayamba adubu hatkibagi sauningba maga loinana bolabu halage haiduna chensilaklibani bolana nehabu namchinduna nupi oibigi ijat manghalami nehana law khongbagi makhol asi tabada anuja su mana leiriba ka adubu thinduna kanna kanna lauduna thadok pinaba hairi anujana kanna lawbagi makhol asi tabada busan tuminna leirambadagi sagolaktuna yamna thunamuk anujagi kada laktuna blade ama lakthoktuna anujagi mana adu kathalami aduga muksu mangaksamadubu paiduna mapana puthorakli yamna thuna amuk nehabu ijat manghanuna leiriba ka adugi manakta busanna pusilakli maramdi bolana nehada tawriba thabak adu mitpena yengnaba haiduna masigi rum masini makhoina ahanba oina yum asida lakpa matamda leikiba ka adu nehasu gyan mangduna asumak leikhre asidagi numirangi matam amuk oirakladuna nehasu mikap thorakle adubu mahaki tawramniba mawong adu ubada mahak yamna pendaba haibatu oire aduna manakta tariba mingsen machet ama lakhatlaga makhut adubu lenthalli nakan amadana anuja tos ama paiduna mana leiriba building adugi makhada thandaraga makha adu tamna chongtharami asomda amuk bola nehagi kada amuk changlakli adubu nehana torumliba mawong asi ubada phi ama paiduna nehagi khut adubu kisinbirami amuksu hairakli asumna tawhaidaba thabak tawganu tanja asida khanghaudana yum asigi maisu mutkhirami aduga mapandagi sanna khongbagi makhon tarakli bolana yamna thuna mapalamda yenglakpa matamda sangi leifam sang adubu mai kanna chaklammi yamna thuna chenthораktuna sangon adubu muthatnaba honari tawriba adu ubada busansu mapanda thoraklami adubu chakliba mai adu asuki matik kanba oibana muthatpadi ngamdre tawriba mawong asi ubada busan law khongduna kappa horakle tanja asida ahal oiraba nupi adusu thoraktuna sangon adubu yenglaga kapli asida makhoina tawribasi atai karigi sunatte makhoi sa sanbu yamna nungsijaba kangu ama oibagini busanna pendaba amaga loinana bolabu phudari bolasu kaptuna khangli aduga muksu yamna thuna hogatuna ngasai nupa aduna leiramba ka aduda changlaklaba matungda mai adubu thalami mahaksu khangle mai asi masida muthalamani haibasi aduga thangama paiduna anujabu thinabagi thorakle anujadi jangal lomda chenkhrabani aduga bolasu jangal lomda chelamgani khangbadagi tanaba horakli asomdana prena nehagi manakta laktuna ising piri asida nehana thawai nungaitana tapna haire aikoina ahanba lakpa matam aduda nangna ingit piba natraga wahai ama toisu hairamba taragadi aikoi ngasi awafamna taribasi taramloi haiduna amuksu prenana mabu wa ngangdanaba ingit tawri aduga amuksu hairakli babana phugani mahakna haiba yadrabadi soidana phugani nongma amasu yamna sauna laklaga aigi mabu hatokhibani asida film yenglibai khoida karigumba ma khangalakli nahandagi prena asi busangi awa pothafam oiduna leiribani aduga prena asi busangi hek pokchaba macha nupi ni so hairi mayam film asigi
ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯊꯔꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯔꯅꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯦꯍꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯔꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯣꯂꯥ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯪꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯅꯨꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ 이ꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯕꯣꯂꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯕꯣꯂꯥꯁꯨ ꯑꯅꯨꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝ 이ꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯔꯅꯥ ꯅꯦꯍꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯦꯍꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯦꯍꯥ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯕꯣꯂꯥꯕꯨ ꯐꯨꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯕꯣꯂꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯂꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯁꯟꯕꯨ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕꯨꯁꯟꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯁꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯑꯅꯨꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯣꯂꯥꯕꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯅꯨꯖꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯆꯪꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯥꯏꯀꯣꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯔꯅꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯔꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯃꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯕꯦꯁꯃꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯨꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯕꯨꯁꯟꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯦꯍꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯕꯨꯁꯟꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯕꯨꯁꯟ ꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ पायदुना चंगलकली नेहादी नकन अमदा लेथादुना लेहौरे अदुगा अनुजादी मथक तमना काखलकली बुसनसु नेहागी मतुंग तमना मथक अदु ताना काखलकली तंजा असिदा नेहाना खुलाई अमा पायदुना बुसनदा थोमदरई बुसनना यामना हैना सिंगना अनुजाना थारकलिबदु लेथोकलमी असिदा बुसन अमदी अनुजा मागी मागी ngamjabi thakta phudanarakle makhadana nehana busan amadi anujana khanariba du makhon tatuna leri tanja asida ahal oirabi nupi adu thoraktuna khulai ama paiduna nehada yalai aduga khajiktang su nehagi makhongda sokhirami nehasu ahal aduna yalakliba du masa ngakthok janabagi damak khulai ama paiduna ahal adugi ngakta lengsilami ahal adu mafam aduda sire asomdana amuk अनुजाना बुसनबु योट अमा पाइदुना फुदरी अदुगा योट अदुना मंगक अदुदा पाइदुना मखा तमना इंथाखिरमी मसिदगी यामना थुना कुमलक्तुना अहल अदुदा मुन्ना येंगलगा मागी ngakta लेरमलिबा खुलाई अदु पाइदुना मपानदा थोरकलगा बुसनबु लेंदुना मुक्सु हातोकले अरोइबदा मखोय अहुम हाइबदी प्रेरणा अनुजा अमदी नेहा मखोय अहुम युम मसिदगी हिंगहौरे होनबबु कल्लबदी नत्रगा तौगिबु खल्लबदी अफब थबक ओइसनु फत्तब थबक ओइसनु ngamdab leite haibaduni asumna film asi matang asida loisile movie asi Maharashtra gi Nagpur da thokiba asengba warida yumfam oiduna puthokpani sahi kun hena yum asida busan namadi bolana
Mioi Tarahumdoi Hatki Mioi Mapan Amana Bolana Rep Tawiki Prenagi Su Angang Nipan Poki Aduga Busanna Taret Ama Hatki Aroi Bagi Angang Amana Hinghauki Makoigi Ahanba Victim Asi Prenagi Mamani Prenagi Mamaga Busanga Luhongdana Leminaraga Prenabu Pokibani Aduna Prenabu Busanna Machani Kanbangam Dabana Machabu Rep Tawduna Angang Asumak Pokhanki Aduga Aroi Boina Anuja Amadi Nihatamak Hinghauduna Makogi Karmagi Matik Sabadandi Fangjaki Patrabasing Adubu Marufangna Muthatki Asumna Movie Asi Matang Sita Lusile Mayam Aigi Movie Asi Kamdo Bagi Haibadu Comment section da Thambiramu Aduga Channel Asida Ahanba Changbirakpo Oiragadi Like Comment Share Tawbiduna Support Tawbiyu Haibu Wafam Thamjari